Vivili ki he ʻEiki lolotonga ʻoku ala maʻu. Ui kiate ia lolotonga ʻene kei ofi. Ke liʻaki ʻe he angahala hono ʻalunga, mo e tangata kovi ʻene fakakaukau. Pea ke ne foki ki he ʻEiki, pea te ne tala ʻaloʻofa kiate ia, ʻio, ki hotau ʻOtua, he ʻe lōlahi ʻene fakamolemole. ʻĒmeni. 596 himi. Hiva pea mo e lotu ʻo e fakafetaʻi. Sīsū, afeitaulalo ʻe siʻo kau pilikimi heni. Ko homau kapiteni koe he kumi ʻa e fonua lelei. Afe mai ā ʻo nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaaʻu. tau lotu. ʻE ʻOtua māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni ʻe ange fau. Ka ko Sihova ʻElohimi, Sihova ʻEloha, Sihova Satai, ko e ʻOtua ʻo e kau tau. ʻI he pongipongi ni kuo mau hūfia ho ʻōlita. Makatuʻunga ʻi he feilaulau, koeʻuhi pē ko e haʻa tangata. Mau fakamālō ʻi he pongipongi ni. He mau maʻu ha ʻOtua ko e taha ʻi ʻOtua, ko e ʻĀlifa pea mo e ʻOmeka, ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. Ko e ʻOtua lau ʻitāniti ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua koe ʻoku hanga ki ai e meʻa moʻui kotoa pē, maʻanau meʻatokoni. Ko e ʻOtua koe ʻoku hanga ki ai ʻa haʻa tangata. He ko e ʻOtua naʻa ke ngaohi kimautolu, pea mei he meʻa efu, ko e ʻuli ʻi he ʻuli ange fau. Kae mālō muʻa pea mo e ʻofa taumamaʻo, ʻofa motu atu fau, ʻofa afeitaulalo, ʻofa naʻe laku noa. Mau ʻinasi ai he pongipongi, ka ko e pongipongi foʻou, ko e pongipongi ʻo e fakakoloa, ko e pongipongi ʻoku hā mai ʻa e laʻā fakamatelie ke fakamāfana, ke fakamānava, ke fakamoʻui ʻa e toenga hoʻo fakatupu ʻi he ʻunivēsi, ka ko e faʻu ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua ʻi he ngaahi tāpuaki, lofitu hono mafai, taulōfuʻu ʻa hoʻo kelesi, lave ai ʻa haʻa tangata, ko e kelemutu pea mo e louʻakau, ko e meʻa efu pē, kae fakafetaʻi ʻi ha pongipongi fakakoloa. ʻI he pongipongi ni, moʻoni e tala hoʻo folofola, ʻoku ʻikai ha potu ke mau tuʻu mei ai ke fai ha lotu ki he ʻAfiona. He ko e panihia, ko e koto palakū, ka ko kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku mau fakamālō atu hoʻo ʻofa, ʻofa taʻelauhia, ʻofa motu atu fau, ʻa e ʻofa mo e ʻaloʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. ʻI he pongipongi ni mau fakamālō e ngaahi fakalelei kuo hā. Hā he funga ʻo e ʻunivēsi. Mau fakamālō atu hoʻo ʻofa. Hoʻo kei tuku taimi ke mau feʻaʻaoa mo e veʻeteka ʻo taimi. Ko e koloa ia, ka ko ha koloa ʻa e mahuʻinga ki he tangata, ʻe mau tō hifo ʻi he poʻuli. Mau malanga hake, maama mai ʻa e ʻaho. Haʻu fakataha mo e ivi fakamoʻui ʻo e ʻAfiona. Mau fakamālō ʻi he tauhi kuo fai ki he kau taki ʻo e fonua, konitinēniti. Mau fetāʻutuʻi ai he pongipongi ni. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e laumālie lelei. Palēmia, kau minisitā, ʻa e kau taki lotu fakakalisitiane. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko hoʻo tauhi hā ʻi falemahaki, kae ʻumaʻā ʻa pōpula. Mau fakamālō koeʻuhi ko hoʻo tauhi fakalelei hā ʻi he Palēmia ʻo e fonua ko Aotearoa. Mau fakamālō koeʻuhi ko hoʻo tauhi e kau minisitā ʻo e puleʻanga, ʻa e kau taki lotu. Ka kau atu e malanga ʻo e ʻaho ni mei he ope ʻa e Tama Tuʻi Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Kuini ʻofeina, Nanasipauʻu Tukuʻaho, kae ʻumaʻā hono fale, kae ʻumaʻā e Palēmia, ʻa e kau minisitā, ʻa e kau taki ʻo e puleʻanga. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua Māfimafi ʻi he fakalelei kuo ke fai ki he kau taki muʻa lotu ʻo e ngaahi siasi fakakalisitiane kotoa pē, ʻa e kāinga Tonga kotoa pē, ʻilonga pē ʻa potu ʻi māmani, mei he ope ʻoku nau meʻa mei ai. Ko e fakamālō ki he ʻOtua lahi. Ko e fakamālō ki he Tahaʻi ʻOtua. Ko e fakamālō ʻoku mau fai, ko e fai ia ki he ʻOtua ʻoku mānava, ʻOtua ʻoku laumālie lelei, ʻOtua ʻoku lako e fio. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko hoʻo fokotuʻutuʻu maʻu ʻa hoʻo ʻunivēsi, ʻomi e ngaahi faʻahitaʻu ke ne takamilo he ʻunivēsi, ke fai ai hono fakakakato hono fakatupu ʻo e tangata, ʻakau, monumanu pea mo e maka. Ko e koloa ia ʻo e ʻaho ni. Takamilo e lotu ʻi he ope. Foki mai ko e ʻōlita feilaulau ʻo e ʻaho ni, ʻa hono koloa folofola. Mau fakamālō atu Sīsū Kalaisi. ʻOfi e hāʻelea ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ʻo ke fai ʻa e pekia ko e feilaulau ʻo e huhuʻi, ʻinasi ai e faʻahinga ʻo e tangata pea mo e ʻunivēsi ʻoku mau fetāutui ai. Fakamālō atu Sīsū, hoʻo tā ʻa e sīpinga ʻo e fou he maama. Mau laveʻi foki naʻa mau tākoto ʻi he mate taʻeʻamanaki. Homau hala naʻe sio pē ki faʻitoka. Kae fakafetaʻi hoʻo hoko mai ke ke haʻu pea mo e maama Kalofiama ke hulu e hala fakapoʻuli ʻo faʻitoka. Kae lava ai ke mau maʻu ai ʻa e poto, ko e ʻapasia ki he ʻOtua, ko ia ia ʻa e poto. Pea ko e afe mei he kovi, ko ʻete maama ia. Fakamālō atu ʻe Sīsū Kalaisi ʻi he huhuʻi maʻongoʻonga naʻa ke fai maʻamautolu faʻahinga ʻo e tangata. Hoʻo tali e mate pea mo e pekia, kae fakatonuhia ai ʻa haʻa tangata, ka mau maʻu faingamālie ai ke mau ʻea he puleʻanga, ʻa e puleʻanga naʻe talaʻofa ki ai ʻa e ʻAfiona ki he hako ʻo ʻEpalahame. Mau fakamālō lahi ai Sīsū, hoʻo tali e ngaahi faingataʻa ʻo e kolosi, kae lava ai ke huhuʻi kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. Fakamālō atu Laumālie Māʻoniʻoni, hoko mai e kuonga fakaʻosi, kuo ke haʻu hāʻelea, fakamāʻopoʻopo kimautolu, ka ke fakahinohino e hala ke mau fou ai. Ko e hala ko ia, ko e ʻamanaki pea mo e tuʻa melie ki he puleʻanga taʻengata, ko ia naʻa ke talaʻofa ai Sīsū Kalaisi, ʻe hoko mai ʻa e fetongi ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo akoʻi kimautolu, fakahinohino, fakamanatu ʻa e hala ki he moʻui taʻengata. ʻEiki Laumālie, mau lotu atu koeʻuhi ko e tekinolosia, mau lotu atu ko e faʻahinga ʻilo ʻo e tekinolosia ʻo e fakalakalaka. ʻEiki, tāpuni e matapā ʻo Sētane mei he matapā ʻo e tekinolosia. ʻIlonga, ʻe ʻOtua, ha vaʻa ʻoku hao atu ai e folofola ʻa e ʻAfiona, ke taulōfuʻu, ke lōfitu hoʻo mafai, fakaʻatā, pea ke hanga ʻe ʻOtua ʻo taki ʻa e hala, ke ʻilo ai ʻe māmani ko Sihova ko e ʻOtua Māfimafi. ʻEiki, mau vete ʻemau ngaahi kovi mo ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē ki he ʻAfiona he pongipongi ni. Mau lotu atu ʻe ʻOtua, fakamolemoleʻi kimautolu mo haʻa tangata. Mau lotu atu koeʻuhi ko siʻi kau faingataʻaʻia kotoa pē tapa ʻo māmani. Mau lotu atu koeʻuhi ko e ongo fonua ʻoku na tuʻu fehangahangai ʻi he tauʻaki kumi e totonu fakaetangata, koeʻuhi pē ko e mafai mo e lāngilangi. Mau lotu atu ʻe ʻOtua Māʻoniʻoni, tatala ange kiate kinautolu ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ko Sihova, ko e ʻOtua lahi. Fakamahino kiate kinautolu ko koe ʻoku ke aoniu mo fakaleveleva ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Mau lotu atu koeʻuhi ko e mahaki fakaʻauha, tangi pē ʻo tautapa ki he ʻAfiona. Mafao mai ʻo tuku māfimafi ʻe ʻOtua. Fakatalatala ange mafai fakapō ʻo e mahaki fakaʻauha. Kae tuku ʻe ʻOtua ke mau feohi mo e mahaki, kae lava ke ʻilo ai e mafi ʻo e ʻAfiona. ʻE ʻOtua Māʻoniʻoni, fakaʻauha. Fakavave ʻa e taimi ke ke fakaʻauha ʻa e mahaki kotoa pē, ʻe ʻOtua Māʻoniʻoni. Mau lotu kiate koe koeʻuhi ko e feliuliuaki ʻa e ʻea. Mau lotu atu ʻe ʻOtua Māfimafi, e fiepoto ʻa e tangata fakafilōsefa, ke nau hanga ʻo tānaki mai e faingataʻa, ʻe ʻOtua Māfimafi. Mau lotu atu, fakatauʻatāina kimautolu. Takamilo e lotu kae foki mai ki he folofola e ʻaho. Mau fakamālō atu hoʻo maʻu folofola. Mau fakamālō atu hoʻo maʻu fakahinohino. Mau fakamālō atu, mālō hoʻo maʻu akoʻi. Hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni ko e faiako. Taki tonu kimautolu ki he hala ngeia, nāunau pea mo e lāngilangiʻia ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ʻi he malanga e ʻaho ni, mau lotu atu, tuku ke fakafofonga hoʻo sevāniti. Hāʻele ho Laumālie ʻo lea ki ho kakai. Lea ki māmani. Lea he kuonga fakaʻosi. ʻE ʻOtua Māʻoniʻoni, malanga koe, kae tuku ke fakamoʻui ʻa e ivi mo e mālohi hoʻo folofola ki he faʻahinga ʻo e tangata. Laumālie, mau lotu atu koeʻuhi ko e kāinga Tonga kotoa pē ʻoku faingataʻaʻia. Mau lotu atu e ngaahi fāmili ʻoku masiva tukuhāusia. Mau lotu atu koeʻuhi ko e kakai ʻoku moʻua he ngaahi fokoutua. Mau lotu fakasino, fakaʻatamai, fakalaumālie. Mau lotu ke aʻu atu e ivi mālohi fakamoʻui ʻo e ʻAfiona. Fai tāpuaki mai kinautolu, fakanonga, fakafiemālie. Takamilo e lotu ʻOtua ke fakamāʻopoʻopo ki he Laumālie e taloni hoʻo kelesi. Ko ʻemau lotu ia. Hangai fofonga mai ʻo tali ʻa e lotu mo e feilaulau fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Mau hū atu kātoa kole ngaahi mālohi. Huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. folofola, ʻe lau, ʻe fai mei ai ʻetau malanga ʻi he pongipongi ni. Hā pē ia he lēsoni tuʻutuʻuni ʻo e ʻaho. Neongo ko e lēsoni ʻe fā, ka ʻoku ou kole fakamolemole te u ngāueʻaki pē lēsoni ʻe ua. Ka tau toki fakakakato he malanga ʻa e fā ʻi lēsoni. ʻA ia ko e lēsoni tuʻutuʻuni ʻo e ʻaho ni, 85 ngaahi Saame, palōfita ko Hōsea vahe ʻuluaki veesi 2 ki he 10, Kolose vahe 2 veesi 6 ki he 19, Kosipeli, Luke vahe 11 veesi ʻuluaki ki he 13. ʻA ia te u toʻo pē tohi Saame, pea mo e Kosipeli. Ka tau toki malanga fakataha pē ʻi he tohi fakapalōfita, pea mo e ʻIpiseli. 85 ngaahi Saame, ʻa ia ʻuluaki ki heʻene ʻosi, ʻa ia ʻoku pehē ʻe lau ʻa e folofola. ʻEiki, kuo ke hōifua mai ki ho kelekele. Kuo ke fakafoki ʻa e pōpula ʻo Sēkope. Ko e hia ʻa ho kakai kuo ke ʻave. Kuo ke ʻufiʻufi ʻenau angahala kotoa pē. Kuo ke fakamāʻopoʻopo mai ʻa e mahua ʻo hoʻo ʻita. Kuo ke tafoki pea mei he kakaha hoʻo tuputāmakina. Fakafoki kimautolu, ʻe homau ʻOtua fakamoʻuiʻanga. Pea ko ho houhau kiate kimautolu te ke fakangata. Ko hoʻo mamahi kiate kimautolu ʻe fai ʻo taʻengata koā? Te ke toloaki ho ʻita ki he toʻutangata mo e toʻutangata? ʻIkai koā te ke fakaake kimautolu, kae fiefia ʻi he ʻAfiona ʻa e kakai ʻoʻou? ʻEiki, ke hā kiate kimautolu hoʻo meesi, pea ʻomi kiate kimautolu hoʻo fakamoʻui. Kau fanongo muʻa, pe ko e hā ʻa e folofola ʻa ʻEla Sihova. He te ne tala melino ki hono kakai, ʻio, ʻa ʻene fanga pele. Kae ʻoua te nau toe foki ki heʻenau sesele. Kuo pau ʻoku ofi ʻene fakamoʻui kiate kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia. Kae nofo ʻa e Sikaina ʻi hotau fonua. Ko ʻaloʻofa mo moʻoni kuo ne fetaiaki kinaua. ʻA angatonu mo melino kuo na fekita. Ko moʻoni ʻoku tupu hake mei māmani, pea ko angatonu ʻoku fakasio hifo mei langi. ʻE ʻomi foki ʻe Sihova e meʻa ʻoku lelei, pea ʻe ʻomi hono fua ki hotau fonua ni. ʻE muʻomuʻa ʻa angatonu ʻiate ia, ka te ne ngaohi hono topuvaʻe ko e hala. Ko e folofola ia ʻo e ʻuluaki lēsoni. Lēsoni hono ua, Kosipeli, vahe 11. ʻA ia te u kamata lau pea mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 13. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola. Pea ko e taimi ʻe taha naʻe ʻi he potu ʻo fai ʻene lotu. Pea ʻi heʻene tuku naʻe lea ange ha tokotaha ʻi he kau ako ʻo pehē, ʻEiki, ke ke ako kiate kimautolu ke fai ha lotu. ʻO hangē foki naʻe ako ʻe Sione ʻa e kau ako ʻaʻana. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ka mou ka lotu, mou pehē, ʻE Tamai, ke tapuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke ke foaki mai haʻamau meʻakai ki he ʻanai, ʻo hokohoko ʻaho pē. Pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, he ko kimautolu foki ʻoku mau fakamolemole ʻa ia fua pē ʻoku moʻua mai. Pea ʻoua naʻa ke fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi. Naʻa ne pehē foki kiate kinautolu, Tau lau ko hamou tokotaha ʻoku ʻi ai hono kaumeʻa, pea ne ʻalu kiate ia ha tuʻuapō ʻo lea ange, ʻAlā, ke ke tuku mai ha foʻi mā ʻe ʻe tolu. He ko e kāinga ʻoʻoku kuo afe mai kiate au, pea ʻoku ʻikai haʻaku meʻa mo hono tali. Pea tali ʻe ia mei he fale, ʻOua te ke fakafiu mai. Kuo songo e matapā, pea ko ʻeku fānau ʻoku nau ʻi he mohenga mo au. ʻOku ʻikai te u lava ke tuʻu, ke ʻatu, tala atu, ʻe ʻikai te ne tuʻu ʻo ʻatu, koeʻuhi ko hona kaumeʻa, ka koeʻuhi ko ʻene taʻemangoi, te ne tuʻu hake ʻo ʻange ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ne fiemaʻu. Tala atu foki, kole pea ʻe foaki kiate kimoutolu. Kumi pea te mou ʻilo, tukituki pea ʻe toʻo kiate kimoutolu. He ʻilonga ʻa ia ʻoku kole ʻoku ne maʻu, pea ko ia ʻoku kumi ʻoku ne ʻilo, pea ko ia ʻoku tukituki ʻe toʻo kiate ia. ʻOku tau lau ko ha taha ʻiate kimoutolu ʻoku maʻu fānau, pea kole kiate ia ʻe hono foha ha foʻi mā, te ne ʻoange koā ha foʻi maka? Pea ka ko ha ika, te ne ʻoange koā ha ngata, ko e fetongi ʻo e ika? Pea kapau te ne kole ha foʻi moa, te ne ʻange koā ha sikopio? Pea kapau ʻoku mou ʻilo ke foaki meʻaʻofa lelei ki homou fānau, neongo ko e faʻahinga kovi kimoutolu, huonoa ʻetau Tamai Fakalangi, ʻe ne foaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu ʻoku kole kiate ia. ʻOfa ke tāpuakiʻi ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e folofola kuo lau, ke fai ai ʻa e malanga ʻo e ʻaho ni. Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, fakaʻā e fofonga homau laumālie, ka mau lava ʻo sio ki ʻitāniti, ʻa ē ʻoku puipuiʻi ai kimautolu ʻi taimi, ke mau ʻilo ko e koloa ia ʻo ʻitāniti, ke mau ʻinasi he moʻui taʻengata. Hāʻele mai ʻo malanga maʻa ho kakai, ʻe Laumālie. ʻĒmeni. Tapu pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e fakafofonga ʻe toluʻi ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie. Fakatapu ki he kau faingataʻaʻia kotoa pē ʻi he ongo fale faingataʻa. Moutolu kotoa pē ʻoku ʻi falemahaki. Moutolu kotoa pē ʻoku ʻi pilīsone. Mohenga e faingataʻa he ngaahi ʻapi, ʻo aʻu foki ki he ngaahi fāmili. ʻOatu ʻa e ʻofa kiate kimoutolu. Tala pē ngata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, kae ʻatā ke fakakakato e folofola e ʻaho ni. Ko e kaveinga malanga he ʻaho ni, ʻoku pehē hono fakalea, ko e konisitūtone lotu faka-Kalisitiane. Ko e konisitūtone ʻo e lotu faka-Kalisitiane. Veesi malanga, Kosipeli naʻa ku lau, Kosipeli ʻa Luke, pea ko e vahe 11, pea ko e veesi 9, pea mo e veesi 10, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fakamatala ʻa e tali ʻa Sīsū ʻi he folofola ʻo pehē: Tala atu foki, kole pea ʻe foaki kiate kimoutolu. Kumi pea te mou ʻilo, tukituki pea ʻe toʻo kiate kimoutolu. Veesi 10, he ʻilonga ʻa ia ʻoku ne kole ʻoku ne maʻu. Pea ko ia ʻoku kumi ʻoku ne ʻilo. Pea ko ia ʻoku tukituki ʻe toʻo kiate ia. Ko ia e veesi malanga, fai ai ʻa e malanga e pongipongi ni. Kaveinga malanga, Ko e lao, pe ko e konisitūtone ʻo e lotu fakakalisitiane. Naʻe toki kimui mai ʻa e lotu fakakalisitiane. Ka kuo ʻosi ʻa e ngaahi taʻu mo e ngaahi senituli ʻa e lotu fakapeali ʻa māmani. Naʻa nau lotu tauhi ki he ʻotua ʻaitoli. Naʻa nau tauhi ki he ʻotua mate, hūfanga he fakatapu. Ko e faʻahinga ʻotua naʻe ʻikai ke mānava. Ko e faʻahinga ʻotua naʻe tā tongitongi pē he nima mo e fakakaukau ʻa e tangata. Kae tālunga pea mo e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ka kimuʻa ʻia Sīsū Kalaisi, naʻe kamata ʻa e ʻunuʻunu mai ʻa e ʻOtua ʻo fefolofolai mo ʻĒpalahame. Pea hā leva ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua makehe ange, ko e ʻOtua ʻoku moʻui, ko e Tahaʻi ʻOtua, ʻOtua ʻoku mānava, ʻOtua ʻoku moʻui ʻo paʻanga ngalu. Pea ko e ʻOtua ko ia ʻa Sihova ʻEloha, pe ko Sihova ʻElohimi, pe ko Sātai, pe ko ʻAtonai, pe ko e ʻOtua ko ia ko ʻetau Tamai. Pea ko e ʻOtua ko ia ko hono ʻAlo ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko Sīsū Kalaisi naʻe ʻaʻana e folofola e ʻaho ni. Ko e Tahaʻi ʻOtua ia. Pea ko e ʻotua kotoa pē, kuo pau pē ke faʻu hono konisitūtone. Pau pē ke faʻu hono lao ʻo e ʻOtua ko ia. Pea kuo pau ke muimui e faʻahinga ʻo e tangata ʻi he faʻahinga lao ke tauhi ʻaki ʻa e ʻOtua ko ia. Naʻe pehē pē ʻa e ʻotua ko Peali ʻi he kuonga e kau Siu mo e kau ʻIsileli. Neongo naʻa nau tauhi ʻotua ʻaitoli, ka kuo pau ʻoku ʻi ai hono konisitūtone, ʻoku ʻi ai hono lao ke talangofua ki ai ʻa e kau muimui ʻo e ʻOtua ko ia. ʻI he pongipongi ni, hanga ʻe he Senitaile ko ia ʻo e Kosipeli ko Luke, ko e Senitaile ia, ko e toketā fakasino, ʻo tohoʻi mai ʻa e folofola ʻo e pongipongi ni. ʻO pehē ʻe Luke, naʻe hili e lotu ʻa Sīsū, pea ʻunuʻunu atu ha tokotaha e kau ako ʻo fakahā ange Sīsū, te ke lava ke ke akoʻi kimautolu ke mau lava fai e lotu, ʻo hangē ko Sione pea mo ʻene kau ako. Pea tō ai e folofola e veesi malanga ʻo e ʻaho ni. Pea ko eni e folofola ʻa Sīsū ki he kau ako fakataha mo e tokotaha fehuʻi. Tala atu, foki kole pea ʻe foaki kiate kimoutolu, kumi pea te mou ʻilo, tukituki pea ʻe toʻo kiate kimoutolu. He ʻilonga ʻa ia ʻoku ne kole, ʻoku ne maʻu, pea ko ia ʻoku ne kumi, ʻoku ne ʻilo, pea ko ia ʻoku tukituki ʻe toʻo kiate ia. Ko e folofola ko eni, ko eni ʻa e konisitūtone, pe ko e lao ʻo e lotu. Fakamolemole, ko e ʻuhinga pē eni ki he lotu fakakalisitiane, hangē ko ʻetau kaveinga, ko e konisitūtone ʻo e lotu fakakalisitiane. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻa e kaveinga malanga ʻo e ʻaho ni, ko e konisitūtone pe ko e lao ʻo e lotu fakaPahaʻi, lotu fakaMosilemi, pe ko ha toe faʻahinga lotu. Ko e lotu fakakalisitiane. Naʻe hoko leva e folofola ʻa Sīsū ko eni, ko ha foʻi fokotuʻu konisitūtone. Ko e foʻi fokotuʻu lao. Hanga ʻe Sīsū ʻo fokotuʻu e lao e lotu. Maʻu e faingamālie ʻe Sīsū ʻi he kole naʻe fai ʻe he tokotaha mei he kau ako, talaange leva ʻe Sīsū e meʻa ko eni. Sai, kapau leva te mou lotu pea mou pehē, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā hono huafa. Ke hoko mai hoʻo pule. Hanga ʻe Sīsū ʻo akoʻi e kau ako ʻaki ha foʻi poini lalahi ʻe nima. Pea ko e poini ko eni ʻe nima ko eni ʻi he foʻi lotu ʻa Sīsū naʻa ne akoʻi, ko ia ia ʻoku muimui ai, kuo hoko ia ko e konisitūtone. Hoko ia ko e lao e lotu. Talaange ʻe Sīsū, ka mou ka lotu pea mou pehē, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā hono huafa. Piliote ai. Ko e meʻa ia ʻoku ui he lotu fakakalisitiane, ko e fakalāngilangiʻi ʻOtua. Hoko atu, talaange ʻe Sīsū, pea tau vete, pea mou hanga vete hoʻomou ngaahi angahala. Ko e angahala, ʻe fakamolemole hoʻomou ngaahi angahala ʻo kapau te mou fakatomala. Ko hono ua ia e poini naʻe akoʻi ʻaki ʻe Sīsū ʻa ʻene kau ako ʻi he lotu fakakalisitiane. Tolu, pea mou pehē, fai e fakafetaʻi mo e fakamālō, pea mou hanga ʻo hiki hake ʻa hoʻomou kole. Ko e tolu ia e poini naʻe fakamahino ʻe Sīsū. Kole hoʻomou fiemaʻu. ʻOku ou fiemaʻu he ʻaho ni ha foʻi mā. ʻOku ou fiemaʻu he ʻaho ni ha paʻanga. ʻOku ou fiemaʻu he ʻaho ni ke fakamolemoleʻi ange hoku tokoua. ʻOku ou fiemaʻu he ʻaho ni ke u fakamolemoleʻi hoku tuofefine. Poini ia hono tolu naʻe akoʻi ʻe Sīsū ki he kau ako. Fā e poini. Talaange ʻe Sīsū, pea ʻohake ʻa hoʻomou kole ki he Tamai. Meʻa kotoa pē ʻoku ke fiemaʻu he ʻunivēsi, kole ki he ʻOtua, he te ne hanga foaki mai. Ko ia ʻoku kole te ne maʻu. Ko ia ʻoku kumi te ne ʻilo. Ko ia ʻoku ne fiemaʻu ke fakaava ha matapā ki heʻene moʻui, ʻe kuo pau ke tali lotu e ʻOtua toʻo. Kumi ke ʻilo. Tukituki he matapā ke toʻo. Ko e mahuʻinga ia hono fakatuʻutuʻu maʻu e lao mo e konisitūtone ʻo e Tohi Tapu. Ko e Tohi Tapu, ʻe kaungā Kalisitiane, ko e tohi lao. Ko e tohi lao ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku maau kātoa kātoa he Tohi Tapu ʻa e ngaahi tāpuaki ʻoku ui ko e pou e konisitūtone. ʻA e ʻofa, ʻa e kātaki, ʻa e fakamolemole, ʻa e anga māʻulalo, pe ko e anga sevāniti. Kātoa kātoa e ngaahi meʻa ko ia. Talanoa ai ʻa Sīsū he ʻaho ni. Pea mou hanga leva ʻo fakatokangaʻi, pea talaange leva ʻe Sīsū, pea ko e poini fakaʻosi, ko e pau ke mou hanga fakafoki ʻa e ngeia, mo e nāunau, mo e lāngilangiʻia ʻo e ʻOtua, fakafoki pē ki he ʻOtua. He ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e ʻunivēsi. Ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana e poto. Ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana e moʻui. Ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e fāmili. Ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e fonua mo e puleʻanga. Ko e tohi lao fakakonisitūtone eni naʻe ohi mei ai ʻa e ngaahi fonua Kalisitiane kotoa pē ʻi māmani. Pilitānia, naʻa nau toʻo ʻenau konisitūtone ʻo fakatonu ki he folofola. Ko e konisitūtone mo e lao ʻa Tonga naʻe fakatonu ki he folofola. Ko e ngaahi fonua pē ʻoku ʻikai ke nau fakatonu ki he folofola, ʻA kinautolu ko ia ʻoku nau tui fakakominisi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau taungalea ai ki he ngaahi fonua fakakominisi. He ko ʻenau tokāteline ʻoku fepaki pea mo e Tohi Tapu. Ko ʻenau konisitūtone ʻoku fepaki pea mo e lotu. Ko ʻenau konisitūtone ʻanautolu, ko e tāmateʻi, ko e maumau, ko e fakapō. ʻE kāinga Kalisitiane, fakatokangaʻi ange ʻa e mahuʻinga ʻo e meʻa naʻe tokanga Sīsū ke akoʻi. Kole pea ʻe foaki. ʻE kāinga Kalisitiane, ko e tahaʻi lao fika ʻuluaki ʻa e lotu faka-Kalisitiane. Kuo pau ke tau ʻulungaanga ʻaki he tangata mo e fefine ʻa e moʻui faʻa kole ki he ʻOtua. Fakatokangaʻi ange hono kehekehe. ʻI he taimi ko ē ʻoku ʻi ai hato kaungāmeʻa ofi taha, maheni, fetohotohoi, fefalalaʻaki, kapau te te toutou kole ki ai, ʻe aʻu pē ki he taimi ʻe fakapāhia. Pea aʻu pē ki he taimi kuo laumālie loto mamahi e tokotaha ʻi heʻete faʻa kole. ʻOku pehē natula ia e tangata. Ko e lahi ange ʻete kole, ko ʻete teke ange ia ʻa e tangata ke mamaʻo meia kita. Ko e laumālie ia e kole ʻa e faʻahinga e tangata. Ka ki he ʻOtua, ko e lahi ange hoʻo kole, ko e lahi ange ʻene foaki, ko e lahi ange ia ʻene ʻofa ʻia koe, ko hoʻo maheni ange ia mo e ʻOtua, ʻi ha tangata faʻa kole. Ko hono toe analyze ko ē ke mahino ange, ko e tangata faʻa lotu, ʻoku na loungutu taha mo e ʻOtua, ʻoku na fakakaukau taha mo e ʻOtua, ʻoku na ngāue fakataha mo e ʻOtua. Pea ko ʻena ngāue fakataha ko ia, ʻoku tupulaki leva e kelesi, mei he kelesi, kelesi ki he kelesi, kelesi ki he kelesi, ʻa e tangata ko ē ʻoku ne faʻa kole. Siʻi ke mahuʻinga e kole. Ko e natula e tangata ke moʻui kole ki ha ʻOtua, ka ko Sihova ʻEloha, ka ko ʻAtonai. Ko e faʻahinga ʻOtua ʻoku ne tali lelei, ko e lahi ange hoʻo kole, ko hoʻomo vāofi ange ia mo e ʻOtua. Tala mai leva heʻetau veesi malanga, ko ia ʻoku kole te ne foaki. Ko e lao pē ia e lotu. Ko e kole ʻa e tangata ki he ʻOtua. Ko e kole ʻa e tangata ki heʻene Tamai. He ko Sihova, ko e ʻOtua, ko e Tuʻi ʻa e ʻunivēsi, pea ko ʻetau Tamai ia. Talu ʻa e fakahoko, talu hono fakahoko ʻe ʻIsileli ʻa Sihova, ʻo hoko ko e foʻi kovinānite ia mei ʻIsileli. Pea ko e kovinānite ko ia ʻoku ʻikai ko ha foʻi kovinānite faka-ʻIsileli pē. Ka ko e foʻi kovinānite ko ia, ko e foʻi kovinānite ia mo e tangata Kalisitiane. Tangata ʻoku ne tali ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli, pea ʻe hoko leva e ʻOtua ko ia, ko e ʻOtua e kovinānite. Pea ko hono natula e ʻOtua ko ia ko e tali lotu. Natula e tangata ke kole, natula e ʻOtua ke tali lotu. Mou meaʻi ai, ʻa e veipā ko ē naʻe fai ko ē ʻe he kau palōfita loi, pea mo ʻIlaisiā, ʻa e fekau ko ē ke tauʻaki fakahaaʻi ko ē ʻi he moʻunga Kāmeli ko ē, pe ko fē ʻOtua ʻoku moʻoni. Pea ʻosi pea fetakai e kau palōfita loi ʻi he fuʻu fōnise afi, feingaʻi ke ulo e fuʻu fōnise afi, mo e ʻikai pē ke ulo. ʻAlu mei he pongipongi ʻo aʻu ki he taitai tō e laʻā. ʻIkai pē ke moʻui e fuʻu fōnise afi. Talaange ʻe ʻIlaisiā, sai, mahino homou ʻOtua ʻamoutolu. Ko au eni, tuku mai kiate au. Pea ko e tuʻutuʻuni ko ē ʻa ʻIlaisiā, fakatoka e maka ʻi lalo. ʻUluaki fakatoka, taki mai, mou fetuku mai e vai, fakavaiki. Pea aʻu ʻo anoano e fuʻu fōnise afi, pea ʻosi pea fakatoka ai e fefie, ʻalu mo e maka, ʻalu mo e fefie, ʻalu mo e maka, ʻalu mo e fefie. ʻOsi pē ko ia, hanga hifo ʻa ʻIlaisiā ʻo fai e lotu ko eni, ʻe Sihova, fakahaaʻi ange ki he fuʻu kakai ko eni ʻoku moʻui ʻa hoku ʻOtua. Taimi nounou, pā e fuʻu fōnise, puho. Ko e fakamatala ko ē ʻa e folofola, naʻe liunga fitu, naʻe ʻikai malava he kau, naʻa nau tuku hola ʻi he māngia mei he fuʻu afi ko eni. Ko e fakamahino ia, talu ai e kaila ʻa e fuʻu kakai, ka ko Sihova pē homau ʻOtua. Fēfē ia mo Siosiua, ʻa ʻene tau, pea ʻosi, pea teʻeki ke ʻosi hono ngaahi fili, mo e ngaahi puleʻanga naʻa ne ʻohofi ʻa Siosiua. Pea lotu ʻa Siosiua, kole ki he ʻOtua ke taʻofi e laʻā, ke tuʻu muʻa e laʻā ka ne hanga ʻo fakaʻauha ʻa hono kakai. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko, naʻe tuʻu ai pē laʻā ʻo huhulu pē, kae ʻoleva ke ʻauha ʻa e fili ʻo Siosiua. Ko e ʻOtua tali lotu. Fēfē koe he ʻaho ni mo hoʻo lotu? Kuo ke fakatokangaʻi kuo tali lotu e ʻOtua hoʻo lotu? Ko e ʻOtua ʻoku tali lotu, ko hono ʻulungaanga e ʻOtua ko e tali lotu. ʻE kāinga Kalisitiane, pea ko e mahuʻinga ia ʻo e lotu. He ko e lao ia e lotu. Ko e pau ke tau kole, kuo pau ke tali lotu e ʻOtua ki heʻetau fiemaʻu. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e ʻOtua ko ia kuo pau ke fiemaʻu ia ke kumi ke ʻilo. Kuo fele ʻa e ʻOtua he ʻaho ni. Fele ʻa e ʻOtua. Afe ngaahi fāmili, afe kinautolu ʻo lotu ki he ngaahi meʻa ʻo māmani. Lotu ki he paʻanga, lotu ki he mafai, lotu ki he ʻosi takitaha fokotuʻu hono kiʻi ʻotua fakafāmili. Fokotuʻu ʻe Tonga ia honau ʻotua. Lotu kinautolu pea nau hanga nautolu ʻo ʻomi ʻa Siaina ko honau ʻotua. Lotu kinautolu ki Siaina. Ka ko fē ʻotua naʻe tuku ki ai ʻa e fonua? Ko fē ʻotua naʻe ʻave ki ai e Tupou ʻUluaki? Ko Sihova. Ko Sihova ʻEloha. Ko Sihova ʻElohimi. Ko ʻAtonai. Ko ia e ʻOtua lau ʻitāniti. ʻE Tonga, ko e palopalema ʻoku hoko ʻi he puleʻanga pea mo e fonua, kuo nau ʻosi sītuʻa tauhi ʻotua ʻaitoli. Tokolahi pē kau Kalisitiane ia ʻi Tonga. Tokolahi pē kau māʻoniʻoni ia ʻi Tonga. ʻI ai pē mo hono kau palōfita. ʻI ai pē mo hono kau ʻaposetolo. ʻI ai pē mo hono kau faifekau. Ka ʻoku ʻikai fanongo e puleʻanga ki he lea ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. ʻOsi. Ko hai ʻe toe fie fanongo ki he lea mai ʻa e kakai ʻa e ʻOtua? Ko ʻetau pehē pē ki he foʻi mā ʻoku tau hū ki he fale Siaina. Ko ʻetau pehē pē paʻanga ʻoku tau hū ki ai. Meʻa kotoa pē ʻoku maʻu. Naʻe pehē ʻa ʻIsileli, ʻaho ni ko Tonga, mavahe mei he tukufonua, mei he ʻOtua naʻe tuku ki ai e Tupou ʻUluaki. Fanongo, ko e konisitūtone ʻo e lotu fakakalisitiane, ʻa ē naʻe tuku ʻe Tupou ʻUluaki ʻa e fonua ʻave ki ai. Koeʻuhi ka tau ka kole ki he ʻOtua ko ia ke tau tuʻumālie. Kuo pau ke tau tuʻumālie. ʻOku tau tuʻumālie he nima ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau tuʻumālie he paʻanga. ʻOku ʻikai ke tau tuʻumālie ʻi he koloa. Ko ʻetau tuʻumālieʻanga ko e ʻOtua. ʻE kāinga Kalisitiane, he ko e lao ia ʻa e ʻOtua. Ko e lao ʻa e ʻOtua kuo ʻosi fokotuʻutuʻu maʻu he ʻOtua ʻene konisitūtone. ʻA e afā, ko natula, ko e nima ia ʻa e ʻOtua, ko e kau fakamoʻoni ia ʻa e ʻOtua, ko e moʻunga afi, ko e peau kula, ko e ʻahiʻahio, ko e afā, kātoa, kātoa e ngaahi taʻau ʻo natula. Ko e kau fakamoʻoni ia ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho ʻe hopo. Ko e ʻaho pē ʻe hopoʻi ai ʻa Tonga, mahino leva ʻoku hā mai e ngaahi fakamoʻoni ʻa e ʻOtua. ʻE kaungā Kalisitiane, kapau te tau foki ki he lēsoni, kapau te tau foki ki he lēsoni ko e tohi Hōsea, ko e faʻahinga palopalema ia naʻe aʻu ʻa ʻIsileli ki ai. Nau feʻauaki, moʻui feʻauaki. Ko e foʻi taimi ʻo Hōsea ʻosi feʻauaki mei he fale ʻo e tuʻi ki he haʻa meʻavale. Feʻauaki kotoa. Pea ko e ʻuhinga ia e ui ʻo Hōsea. Pea ko e ui mālie naʻe fai kia Hōsea. Tau faʻa fakakaukau foki ʻoku houhau e ʻOtua ke te ʻalu ʻo mali mo ha feʻauaki. Kae fanongo ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua kia Hōsea. ʻAlu ʻo kumi ha fefine feʻauaki ʻo mali mo ia. Ko e hā hono ʻuhinga? He kuo feʻauaki ʻa ʻIsileli. Fēfē ʻa Tonga? Fēfē fale tuʻi? ʻOku feʻauaki e fale ʻo e tuʻi? Ko e tali ʻio pe ʻikai? ʻAve kia Sihova ʻa e tali. Ko e fehuʻi ko eni, ko e fehuʻi mai kia au. Faifekau, ʻoku ke feʻauaki? Ko e fehuʻi kia koe, ʻoku ke feʻauaki? Ko e fehuʻi ki he palēmia, ʻoku ke feʻauaki? Ka mou hanga ʻo fakatokangaʻi e mahuʻinga ʻo e ui ʻo Hōsea ke ʻalu ʻo mali pea mo e feʻauaki, ke na hanga ʻo fanauʻi mai e fānau feʻauaki. Mou meaʻi ʻa e ola lelei ʻo e talangofua ʻa e palōfita naʻe ʻalu ʻo toʻo mai mei he fale paumutu hono uaifi. Pea naʻa ne fononga holo mo ia. Naʻe toe hola pē ʻa Komela. Taki mai he ʻofa ʻa Hōsea. Naʻe ʻikai ke ʻalu ʻa Hōsea ʻo tā, naʻe ʻikai ke ʻalu ʻo kape, naʻe ʻikai ke ʻalu ʻo lea kovi ki he kau paumutu pea mo hono uaifi. Ka naʻa ne ʻalu ʻo puke mai, ʻo ʻomai ʻo fakafoki mai, ʻo ne hanga ʻo tauhi. Ka toe hola pē ʻa Pamela. Mou hanga ʻo fakatokangaʻi ange mahuʻinga ʻo e foʻi fekau pea mei he fekau ko eni naʻe ʻoange he ʻOtua. Hanga ʻOtua ʻo fakaʻatā ʻa e feʻauaki, he kuo feʻauaki e fonua. Ko e fakaʻosi e talanoa, ko e mahuʻinga ko ia, naʻe lava ʻe Hōsea mo ʻene ʻofa pīkitai hono uaifi. Ko e fakatātā ki he ʻOtua, ko e ʻOtua ko e husepāniti, ko e siasi ko hono uaifi. Kuo māvae e siasi mo e ʻOtua he ʻaho ni. Fēfē ʻa Tonga? Kuo māvae ʻa e siasi mo e ʻOtua ʻi Tonga. Ko koe ʻoku ʻi ai e tali. Fēfē? ʻOku kei fanongo e uaifi ki he husepāniti? Fēfē ho fāmili? Fēfē fonua? ʻOku nau kei fanongo ki he faʻahinga ʻofa tulimui ʻa e ʻOtua ʻi ʻIsileli? ʻOku pehē ʻofa ʻa e ʻOtua ki Tonga, talu mei he tuʻu fonua, ʻofa pīkitai, ʻofa tulimui, ʻene ʻofa, neongo ʻetau moʻui feʻauaki, neongo ʻetau moʻui palakū. Hoko leva ʻa Tonga ko ha fuʻu tuʻunga veve, tuʻunga ngaʻotoʻota. Koeʻuhi he kuo tau liʻaki ʻa Sihova, pea tau situʻa meia Sihova. ʻE kaungā Kalisitiane, ko e fakatātā tonu ia. Manatu naʻe mavaeua ʻa ʻIsileli. Tafaʻaki ko ē ko ʻIsileli, tafaʻaki ko ē ko Siuta. Naʻe toki hanga ʻe Hōsea mo ʻene ʻofa tuli mai ʻo fakatātaaʻi ai e moʻui feʻauaki, ʻo fakafoki mai he ʻOtua ʻa e fefine ko ia naʻa na mali, ʻa ia ko ʻIsileli. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe foki mai ai, toe finangalo ʻOtua ke foki mai mei Pāpilone ʻa ʻIsileli, ko ʻene ʻofa ia ki hono uaifi. Fēfē ʻa Tonga he ʻaho ni? Kuo tau fakafoki mai ʻetau ʻofa? Kuo fakafoki mai mei Siaina ʻetau ʻofa ʻOtua? Pe ʻoku kei fai atu ʻa Siaina mo ʻetau ʻofa ʻOtua? Ka ngaohi kitautolu he faingataʻa. Fiemaʻu ke toʻo ʻetau ʻofa mei Siaina. Fakafoki mai ki Tonga, ʻave ki he ʻOtua naʻe fai ai e tuʻu fonua. ʻE kaungā Kalisitiane, ʻipiseli ko ia pē. Ko e fakamāʻopoʻopo ia ʻi ʻipiseli. Pehē he ʻipiseli ʻa Paula ki Kolose. Hanga ʻo fakamahino ki Kolose ʻa e mahuʻinga ʻo e siasi, ko e pau ke tau tuʻu maʻu ʻia Sīsū Kalaisi, tau ako ai, tau moʻui ai, tau tui ki ai, falala ki ai. He ko e siasi, ko e maluʻanga ia ʻo e tangata Kalisitiane. Ko e konisitūtone ia e lao. Ko e lao ko ia, ko e pau ke tau tuʻu maʻu, fua ai, ako ai, lau, mānava ai ʻia Sīsū Kalaisi, pea mo ʻene pekia, ʻe kāinga Kalisitiane. Ko e mahuʻinga ia ʻo e foʻi lēsoni ʻo e ʻaho ni. Fakatokangaʻi ange lau e Saame, kuo hōifua, veesi ʻuluaki pē, Saame ʻene hakola. Kuo hōifua mai ʻa Sihova ki hono kelekele. Hili pē ʻa e fefeka ʻa e foʻi fekau ki he palōfita, ke ʻalu ʻo toʻo mai ʻa e feʻauaki ke na nofo mali. ʻOsi pē ko ia, ko e fakatātaaʻi ia ʻo e māvae ko eni naʻe fai he taʻu ʻe 70 ʻa e ʻOtua pea mo hono uaifi, pea mo ʻIsileli. ʻO nau nofo ʻi Pāpilone taʻu ʻe 70, lolou e finangalo e ʻOtua. Lolou e finangalo e ʻOtua, talaange he ʻOtua he meʻa, kuo u toe ʻofa ki hoku uaifi, ke fakafoki mai. Pea toe fakafoki mai ʻe Kolesi ʻa e uaifi ʻo Sihova, ka ko ʻIsileli. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e kelesi, ko e lao ia e lotu. Tā ko ē ko e taʻu ʻe 70 ʻa e māvae ʻo ʻikai toe ʻi ai ha ʻamanaki fakafetaulaki. ʻA tā ko ē ʻoku tulimui pē ʻofa e ʻOtua. ʻE kāinga Kalisitiane, kāinga Tonga, ʻoku fēfē ʻa Tonga he ʻaho ni? Ko Tonga he ʻaho ni, ko fē konisitūtone? ʻAho ni tau kehe mītia, kehe sōsiale, fakamītia he ʻaho ni, tau keheʻi pē konisitūtone mo e lao, konisitūtone mo e lao. Kae tuku pē tohi lao ʻa e ʻOtua. ʻA e tohi ko ē ʻoku tau moʻui ai. Tau moʻui he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e konisitūtone ia ʻo e lotu faka-Kalisitiane, ʻe kāinga Kalisitiane. He ko e konisitūtone, he ko e folofola, ʻoku kei laumālie lelei ʻa Sihova. Pea ko e konisitūtone mo e lao e lotu, ko e kole pea foaki mai. Pea ʻikai ngata ai, ka tau ka kumi ha meʻa ʻoku pulia, kuo pau ke ʻilo ia. Pau ke tau ʻilo Sihova. Ka tau tukituki he manupā, kae toʻo Sihova. Mou meaʻi, ʻe kāinga Kalisitiane, fāmili, kāinga Tonga kotoa pē, fakatokangaʻi ange. Ko e tāpuaki ʻo Sihova, he ʻoku ne fakafonu kitautolu ʻi māmani. Pea ne toe hanga ʻo foaki mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻaʻofa fungani taha ia ke tau kumi ki ai, ko e moʻui taʻengata. Kumi ki he moʻui taʻengata. Ka ʻoku pulia meʻa ko e kumi, kole ke maʻu. Kole ki he ʻOtua ke ke maʻu ʻa e moʻui. Pea ke kumi ke ʻilo, pea ke tukituki. Kae toʻo kiate koe, ke foaki mai. Ko e lelei kotoa pē ʻoku foaki mai heʻetau Tamai Fakalangi. Ko hai ha tamai te ne foaki, kole he fānau ha foʻi mā, pea ʻoange ha ngata? Hala ʻataʻatā. Pea kapau ʻoku foaki meʻa lelei ʻa ʻetau Tamai fakaemāmani, neongo ko e faʻahinga fai angahala kitautolu, huanoa ʻa Sīsū Kalaisi, huanoa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻetau kole, pea ne foaki mai ʻa e moʻui taʻengata ki ho fāmili, ki he fonua, ki he puleʻanga. Kāinga Tonga, tali ʻa Sīsū, fakafoʻou e konisitūtone, he ʻoku ʻi ai e talaʻofa ʻa ē ʻoku lea ki ai ʻa e tohi Kolose, ke tau moʻui ai, tui ai, tuʻu ai, fua ai, ako ai, pea te tau maʻu ʻa Sīsū Kalaisi, pea tau ʻamanaki mo e tuʻamelie, te tau felōngoaki pea mo ʻetau Tamai, ka ko e Tamai Fakalangi. ʻĒmeni. Polopolo himi tuku 391. ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi fonua ʻoku tui ʻo Seni. Naʻe ʻikai mau ʻOtua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. Ke tau fakaʻosi. Ke tāpuakiʻi mai kimoutolu ʻe Sihova mo ne tauhi. Ke fakaulo mai ʻe Sihova hono fofonga kiate kimoutolu mo ne ʻaloʻofa. Hangai fofonga mai ʻa Sihova kiate kimoutolu mo ne ʻatu ʻa e melino. ʻI he nonga ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē. ʻOfa ke ne maluʻi homou loto mo homou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Ke hoko mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo loto ʻiate kitautolu kotoa pē siʻi kau faingataʻaʻia, kau Kalisitiane kotoa pē, kāinga Tonga, pea ʻoua naʻa hiki, kae fai maʻu ai pē ke taʻengata. ʻĒmeni.